co, robimy... Wreszcie można spokojnie oczyścić. Robimy włosy, co? Midi, witajcie, jest tu moja dwójka zrobiona ze takich starych ubranów, watek, igłe linici, reszta które z Kraków nie potrzebne. Tak, to jakieś blewiążki to są. Blewiążki. I tu mam łegun, dwójka, tu nogi, tu główka, tu główka. I jutro muszę na tych łecze temu pujkowi. I jutro myślę tam, czy lepiej wziąć lilewi, czy lepiej je wziąć zieloni. Już co jest?